Mari kita awali dengan membaca surah Al-Fatihah dengan harapan ilmu yang kita peroleh dari para guru, alim ulama diberkahi dan mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta mendapat syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Niki kula niat maulid kula wacana isya tentang maulid. Ini ra ono sing iso nyanyi. Niki kula waca men rungokno mawon ben tambah mahabbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki teng kitab Ihya guys. Terus beberapa ini cerita kitab ini termasuk diambil dari Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah karangan Imam Tirmidzi. Ya asal usulnya tetap diantara dari ahadits sittah. Jadi sinten Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasai, Tirmidzi, Ibnu Majah. Ora mutakono hadis ini, sembrono ulama mutakono hadis ini. Ora iso ngaji, ora iso maca kitab, kalau hadis itu ada hadisnya enggak. Nah ono kok ya ora ora. Ora ono ya enggak. Sanane. Ini sing diomongi mari ya kiai-kiai ora tau ngaji. Ketemu wong alim ora wani ngomong, ora wani mriyang. Kula waca mawon terus niki sisi-sisi betapa Rasulullah itu mudah sekali, riang sekali. Kalau ceritanya sing lucu-lucu, sama kan wong desa atau wong Bedui itu. Nah ceritanya hubungannya Nabi dengan wong Bedui, wong desa. Bismillahirrahmanirrahim, ini tentang Ihya juz sekali. Terus di juz 2 itu ada kitab, jenis kitab Adab bin Nubuwah. Kitab-kitab adab kenabian. Kalau wajah mohon bentuk barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bentuk barokah Imam Ghazali ini kitab Ihya. Di kitab saya ini halaman 2365. Kalau wajah. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ja'ahu Arabiyyun yauman. Wa huwa alaihi salam mutaghayyirul launi yunkiruhu ashabu farada yas'alahu faqalu la tafal ya Arabi. Fa inna nunkiru launahu faqala da'uni. Fawalladzi fa'atsahu bil haqqi nabiyyan la adauhu hatta yatabassam. Jadi suatu saat Rasulullah itu murka sekali, emosi sekali, duka. Ya duka tentu karena Rasulullah ya tentu barang hak. Duka sono wong desa ku teko. Rasulullah ning ndi? Jadi sahabat sing terpelajar ya, beberapa sahabat kowe aja sowan Nabi saiki Nabi itu baru duka. Jawabe wong desa demi Tuhan. Saya pastikan saya akan bikin Rasulullah senyum. Bila perlu sampai tertawa, enggak kurang ajar itu. Akhirnya Nabi itu diwarai fikih, enggak kurang ajar wong desa. Nabi itu diwarai fikih. Wong desa wis paling kasupan. Faqala ya Rasulullah, balaghuna annal masih khayani ad-dajjal ya'tina sabisarid wa qad halaku ju'an. Afatara li abi anta wa ummi an akuffa ansari dihi ta'affufan wa tanazan hatta ahlika. Bizalan am adribu fi sariti hatta idza tadallatu amantu billahi wa kafartu bi. Terus faqalu fadhika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta badat Nabi guyu nganti ngakak. Nanti untune ku ketok. Nabi nak guyu biasane men semu guyu nganti ngakak. Mergo roh akal-akale wong desa. Rasulullah jare jenengan niku dajjal itu kan ngene ceritane. Sepurane kan dajjal lu kriting sih mate ku dajjal. Terkenale dajjal lu kriting ta lurus rambutnya. Sing krungu. Mau kriting fitnah. Dajjal iku ini aja cerita kriting, sangar kok dajjal. Suwangar terus kabeh wong dicekel-cekel. Tapi dekne nggawa roti, nggawa makanan sing gelem mangan. Jare balane. Hakikate mlebu neraka. Sing dilebokno neraka hakikate mlebu swarga. Dadi mulane masyhur Kanjeng Nabi ngandani ki nek dijak dajjal dijak ning swarga, kowe mlebu ning neraka. Mergo nerakane dajjal iku swargane dajjal. Jadi dekne rayu iku mbek makan. Lah wong pas iku kelaparan kabeh. Semuanya orang itu kelaparan. Mestinya akan menarik. Nggih, rayuan makanan kan menarik karena semua orang itu. Nah, secara teori saiki bodoni dajjal iku sunat apa dosa? Kira-kira.
Sunat lah, pokoknya bodoni Dajjal itu apik ta elek? Apik. Tapi bodoni itu apik ta elek? Elek. Nah bodoni Dajjal? Apik. Wis. Jare disen, ya Rasulullah. Jare jenengan Dajjal itu gawa roti, sing mangan roti kon kafir. Mbok yo jenengan ikhlas kula mati kelaparan. Mbok yo angsali mangan, kon abar mangan Dajjal tak bodonane. Maksudnya bar mangan wareg terus muni gak aku tetep ra iman bae. Ora diguyu. Wah kok cita-citane ambil bodoni. Oh kan luar biasa. Jadi kalau waca ketek Arab, ono cek iso bahasa Arab. Dadi afataroli. Kan ngene. Annal masih khayani dajjal yatin nasa bisarid waqad halaku juan. Manusia pas itu sudah mati karena kelaparan. Afataroli, masa engkau berpendapat ya Rasulullah, kalau saya an akuffa ansari tihi ta'affufan wa tanazzuhan hatta ahlika hizalan. Masa jenengan tega kula mati kelaparan. Aduk mangan sih engko dajjal gampang dibodoni. Sing penting wareg. Nabi akhirnya buyu ngakak-kakak. Fadhika Rasulullah hatta badat nawajib. Sampai untuk jerone iku ketok. Sumakola la balyuhnika wa bima yuhni bil mukminin. Kau samangan kok pangeran sing nyukupi kowe, tapi Nabi wis bar guyu. Wis kasil bikin Nabi tertawa, napa? Hasil bikin Nabi napa? Nah, terus menyangkut dakwah. Ini peringatan betul bagi yang sidik-sidik kita ngomong. Ini rumono tenan, masalah dakwah. Wali Songo itu wong di hidupnya di mana coba? Di Indonesia, yakin ya? Lho gak yakin ora ana Wali Songo di Indonesia. Wong Indonesia itu nganggo kemben kan? Sing lanang nganggo petu, kadang nganggo apa sing dienggo nyusul. Langkon, kadang nganggo topi, kadang apa nih? Indonesia apa ya? Kedu, langkon, oh, capeng ya capel. Sopo? Jurah kedunan. Buat ini cerita, ini kalau wajah tenang, ini maulid tapi sangat-sangat ilmiah. Kalau cerita ini, kitab ini diulang beberapa kali. Ini kalau ada naskah kata. Sangat kata. Kalau baca yang sama ini berkali-kali ada di kitab As-Syifa fi Hukmi Mustafa karangannya Qadiyat, juga ada di Musnad Ahmad. Dan ini Wahabi pun ngakui karena ini ada di Musnad Ahmad. Musnad Ahmad itu Imam Ahmad itu masternya Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu masternya Wahabi. Wahabi sedikit kan pendapatnya siapa? Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu menginduk Ahmad bin Hanbal dan ini juga diceritakan Musnad Ahmad. Jadi sama. Singkat cerita gini, ini rumah tenan cerita. Ini bakas wong Arabi nang Bedui. Wong Bedui itu kan rarodur. Rarodur itu rarodur. Makanya nganti ning Quran ana al-arabu asaddu kufra wa nifaq. Teko ning Rasulullah. Rasulullah itu kan ndak orang kaya, juga enggak, ya pokoknya ndak orang kaya. Ya Rasulullah, saya ini minta sesuatu. Karena Nabi ndak orang kaya, kira-kira dekan Indonesia ben Nabi mesti kek 10.000. 10.000 atau 20.000. Karena Nabi ndak orang kaya. Mestinya nak dekne seneng Nabi tenan kan mukjizat. Wong kok dikei dhuwit Kanjeng Nabi. Paribasane dikei klambi hemlah wong kok Kanjeng Nabi. Tapi wong desa kecewa, orang seterkenal itu Nabi ngekei dhuwit mau. Dan itu di depan umum. Saya ulang lagi ini yang penting kata kuncinya di depan umum. Terus Nabi tanya, apakah saya sudah memberi kamu dan memuaskan kamu? Jawabnya wong desa kok la wala ajmalta. Saya tidak puas dan kamu memang tidak orang baik. Karena ngekei duit kok boleh misalnya. Saya ulang lagi, bukan karena Nabi bakhil, memang Nabi itu tidak punya. Masyhur kan Nabi itu kadang sing didahar sesuk aja gak dipersiapkan sekarang karena saking tawakal. Perang arah iso niru bab iku serang. Ora tok. Paling niru kowe poligami. Mau niru dipek menangi. Iku era apa ayo. Wah, kepengen dong. Tawa tambah sitok ucul. Serempet. Wah, tadi komen ini di depan umum, kata kuncinya di depan. Singkat cerita karena ngomentari Nabi tidak orang baik, maka sahabat itu mau membunuh Arabi tadi. Terus kata Nabi, jangan kamu bunuh. Wes, Nabi bilang begini, nanti sore kamu ke saya. Walhasil Nabi itu ikhtiar supaya ngasih lebih banyak. Singkat cerita, si Arabi tadi tidak pulang ke rumahnya Nabi, masuk rumah. Ini pegang ya, masuk rumah. Betapa baiknya Rasulullah, tidak. Jika iya, mungkin kalau uang sekarang ditambahi 100.000, orang atau 1.000. Dan Nabi itu berjuang betul untuk nambahi
200.000. Terus Arabi tadi ditanya, apakah saya sudah baik ngasih kamu? Oh baik sekali. Fajazakallahu min khairin wa ahlin. Semoga Allah membalas kamu dan membalas keluarga kamu. Terus Nabi tanya lagi, betul kamu ngomong ini? Betul sampai hati kalau kamu memuji saya orang baik? Iya. Terus Nabi itu saking baiknya bilang gini, ya Arabi, tadi kamu ngomentari saya ini tidak orang baik. Dan itu yang didengar sahabat saya. Saya lagi, kamu tadi ngomentari saya ada orang baik. Dan itu yang didengar sahabat saya. Kalau kamu mau, supaya clear, supaya sahabat saya tidak benci kamu, ayo omongan ini ulang lagi di depan sahabat saya. Oh ya, Nabi sahabat tadi tidak keluar lagi, Arabi tadi tidak keluar. Ayo para sahabatku, Bedui ini tadi sudah saya tambahin dan dia ngomentari saya ini orang baik. Terus kata Bedui tadi, apa ahakada ya Arabi, kata Nabi. Ya, kamu orang baik dan semoga Allah membalas keluarga kamu. Hasil terus sahabat lego Bedui tadi karena sudah ngomentari kalau Rasulullah itu orang baik. Terus dilepas. Setelah dilepas ini yang awas kena ke anotak sembrono tenan. Dan ini saya jamin hadisnya sahih. Ada di Musnad Ahmad, ada di Qadiyah, dan ini sekarang yang saya baca yang diriwayatkan Ihya. Akhirnya Nabi itu ngendikan begini. Ini rumah kalau waca Arab ya, bentuk barokah Rasulullah SAW. Ini persis teks yang dilafadzkan Nabi. Ya saya ulang lagi, ini persis teks yang dilafadzkan Rasulullah. Tak baca Arabnya nanti saya terangkan. Inna matali wa matala hadal arabi kama tali rajulin kanat lagu naqatun sarodat alaihi. Fattaba'an nasu falam yaziduha illa nufuran. Fanadahum sahibun naqa khallu baini wa baina naqati. Fa inni arfaqu biha wa a'lamu. Fatawajjaha laha sahibun naqa baina yadayha fa akhadha laha min kumamil ardi. Faraddaha haunan hatta ja'at wastanakhat wa shadda 'alayha laha wastawa 'alayha. Wa inni law taraktukum haitsu qala ar-rajulu ma qala faqataltumuhu dakhalan nar. Jadi bicaranya begini ya. Saya punya unta atau sapi ya. Di Indonesia misalnya tontonin apa? Sapi atau jaran atau kuda. Terus sapiku itu ucul. Tentu sapi ini lebih kenal saya karena saya sehingga keimangan, sehingga keingumbi. Pas ucul, Rukin kepengen melok bantu, Mustafa kepengen bantu, Ki Fuadin kepengen bantu, Ki Fuad kepengen bantu. Ketika orang lain mau bantu ini tambah Melayu atau tambah lurut? Tambah Melayu. Karena orang-orang ini bagi sapi ini asing. Paham ya? Tapi saya adalah yang punya sapi itu. Akhirnya saya bilang, hei orang-orang, jangan bantu saya. Itu sapi saya. Saya lebih tahu tentang sapi itu. Itu karena milik saya. Jangan kamu bantu. Singkat cerita, setelah orang-orang itu tidak bantu, aku ngambil suket. Sapiku tak rayu dengan suket tadi, dengan rumput tadi. Terus sapi itu mau nurut. Ya sudah, terus saya kendalikan. Nah, ibarat kata Rasulullah, saya ini nabi yang bisa mengelola orang siapa saja, termasuk Bedui yang paling berdua. Bedui yang paling apa? Berdua. Aku nak nuruti konsep wong sithik-sithik kafir, sithik-sithik nyalahno wong, ora ana wong iman. Bahkan Nabi itu iman dibayar itu sah. Lho ini orang Arabi nyifati Nabi apian kan sausé diservis lebih dengan uang. Iku sah kok iman diservis. Kok kowe sithik-sithik iman kudu ikhlas. Kudu murni ku rak standar ideal dul. Paham ya? Standar bedui-bedui pokok iman, anggo servis salah pokoknya iman. Tidak apa-apa itu. Lalu ini Arabi tadi komentari Rasulullah apa itu sausé di servis dan itu sah. Saiki sapi mau, butuhe sing duwe sapi ku, sapine nurut kecekel apa butuhe sapine ikhlas moro dhewe? Ayo jawab. Butuhnya kecekal dan itu caranya harus dirayu dengan kok kowe bojomu lho. Bojomu gelem mbok keloni nak mbok kei dhuwit. Wis ngono lah sing penting gelem. Apa kaya ngenteni bukti nak cinta, ternyata nafkah oh yo gelem. Yo golek wong stres. Bocah kok mungkiri fitrahe manusa iku apian yo nak usih diser. Kowe opo ngrasa mungkiri? Ayo besok ben dukung presiden sapa? Mesti mbok hitung-hitungan sing prospek ora yo. Ayo mau munafik apa ikhlas? Ora usah ngaku munafik dorong. Biasa wae ya, Pak. Dan itu uniknya kata Nabi. Andaikan saat dia ngomentari saya orang buruk dan kamu bunuh, dia masuk neraka. Karena ngomentari Nabi kok wong
Tapi setelah Nabi nambahi duit dan dia komentar Nabi orang baik, diterima komentar itu. Padahal karena diservis uang. Itu nunjuknya kebenaran itu sah meskipun dengan servis. Saya ulang lagi. Mulane kula nu ambek anak kula sayang, kula sering diprotes bojo kula. Kujine ambek anak kok sayang kok hormat. Aku tak omong, umpama aku kancanan wong kafir. Tak ulang lagi, umpama kancanan wong kafir sing potensi iman. Sing imane iku mergo sering tambah mekno, wong Yogyakarta sering mbak mi. Seneng tambah mekno tak terkono sate keladak. Kalau saya nyervis ini dadekno dekne iman. Terus iman tenan, imannya sah ndak? Ya jawab saja. Sah. Padahal karena apa? Servis itu jenenge disebut wal mu'allafati qulubuh. Lah saiki anakmu ku wis iman, terus mbok servis ben imane tetep. Anggap ae ngrumat tau. Sah ta ora? Sah. Lah saiki ora wong delok anakmu anake tok. Kowe kudu hormat ke anak sing nerusno tauhid sok ben anakmu. Kowe ku mate. Pomne potongane wis do lumpuh ngene. Mate. Sok ben nerusno tauhid sok. Anak. Kowe arep-arep wong liya ora ono sing napa-napa kowe. Sing karuan yo napa? Dan itu sah. Ojo kok golek taate bojo jajal antara fakoi seminggu, gelem ta ora? Paling gak gelem gak ikhlas. Bareng dikek 1 juta gelem, ternyata enggak semurni. Kebenaran dibayarlah tetap sah. Paham? Jadi kowe kan misalnya tak wedok wae kek 1 juta, udarane aku ganteng. Yo ganteng, setelah sah. Bayarlah sah. Mbok mulane wong ku ngaji. Lah saiki ngene, ya tadi Nabi ngelola dakwah iku kaya ngelola wong sing sapine berot. Gelem balik nak dikai pakanan. Wis lah lewat pakanan lah sing penting kasil kecek. Aja kok ngenteni ikhlase sapiku ben balik-balik dhewe. Ngenteni ikhlase bojoku ora tak nafakoi setahun tapi mulai dhewe ya golek wong stres. Nek wong normal ya ingkat selawase. Lah ki milih di bojo normal wis stres. Misalnya anak ora tau mbok ipo-opo. Tapi dia berharap nurut. Tonggomu sing tukang dangdutan namanya ngekeki jajan anakmu terus dididik dadi penyanyi dangdut. Sing kowe didik wong hafal Al-Qur'an tapi medhete ora karuan. Kira-kira anakmu ngidolakno bapake apa tanggane? Tanggane. Dan iku salah sapa? Ya. Lah wali songo iku wong paling roh metode Jawa. Jika macake biasa gak terlalu arah. Sono wong Jawa rada blodor-blodor dibaro, wis pokoke biasa. Ora kabeh wong kok coba, iki biasa. Margo lebih ngerti kondisine. Iku ya sah. Sementing kasil iki. Wis kalimat syahadat darane kalimat sodo sah. Syahadaten darane sekaten yo sah. Al-Fatihah yo sah. Kowe ora ngucap cangkeme elek. Sah. Walat dolin yo sah. Lah engko nek wis anake mondok walot lho kurang kenceng walot lho wis ngono lah pokoke sing pertama bapake walot tolin sah no. Karena tadi kita ini yang dakwah yang tahu kondisi Jawa itu yang tahu kita. Wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani apa? Kaum. Makanya tadi. Lah sekarang enggak orang Indonesia itu mau metodologi dakwah apa ngakses koyo wong Ikhwanul Muslimin. Meniru metode organisasi internasional, niru ning pasir, niru ning Palestina. Mereka kondisinya beda, wataknya beda. Kita ini sung ini, mangane menduan pada mangan daging. Paham? Wong Arab butuh wayo mangane daging, lha kowe menduan. Bojo sitok seminggu ora mesti mbok kumpuli, mangane napa? Menduan. Menduane ora rutin. Kadang kerupuk. Mulane rawake yo tenang ya, numpak kanan nang apa? Iso mau kudangan apa? Wah, mulane yo terus do lemes ngene dadine Pak. Makanya ini hadis ini bagus sekali. Ning bab dakwah wong liya ora oleh duwe konsep, sing duwe konsep yo para kiai sing mubasyarah ambek dakwah. Karena yang lebih tahu. Ane ketika dibantu, iku malah untane melayu. Mulane jare dawuh Nabi, aku ngelola Arabi iki ora usah mbok bantu sahabat, tak urusane dhewe. Nabi pirsa mentale wong Arabi iku dhuwit, dikai dhuwit benar. Ditambahi nganti ngomentari kamu itu orang baik Muhammad. Tenang kowe saiki, lah hebatnya Rasulullah itu satu. Ya tentu hebatnya banyak. Di konteks ini satu.
Omongane wong Arabi yang salah di depan umum juga dikelirkan, dikonfirmasi ulang. Ketika komentari baik juga harus didengar orang baik. Orang baik. Kowe tenan ke saiki udarane apa apik? Nggih. Itu di dalam rumah. Tapi tadi kamu kowe darane aku wong elek. Ning ngarepe sahabatku saiki clearno. Jejak ning sahabat akeh. Disaksikan kalau dia sudah komentari bahwa Rasulullah adalah orang kayak apa hebatnya Rasul. Dan itu sah, baik karena servis itu sah. Kayak tadi, ono wong kafir, mbok servis, sering mbok kayak duit, mbok jajakno, akhirnya lileh terus Islam. Cara kok Islam sah? Sah. Padahal karena servis. Lane bojomu gelem mbok keloni karena servis sah. Sementing kasil apa? Kelon, sementing lu butuhmu kasil kelon apa ikhlas saya jawab ya? Kena ini ikhlas ya. Ya butuh kasih apa? Kelon senajan to nganggo servis. Kok do pinter. Wes iki masalah pakaian mau nek terakhir. Sanggup aja murid kan. Penyanyi ora iso nyanyi. Malah ono suarane lah. Saya lek ra paham. Ada lah nak paham. Untuk apik ra paham lah. Milih ndi? Apik paham. Pengiran buahmu tapi kok milih sak menange apa? Ana kiai. Kok kiai. Kiai kula dongakno bojo kula wayu nriman nak sampe saya. Jadi kiai kowe nak pengiran buahmu tapi aku sing kiai ra sampe. Ora oleh cita-cita ngono kowe rabi wedok ngono. Mau aneh-aneh, jenenge lama njaluk donya apa? Dia. Ora ono. Biasa wae. Kok mboten ate donga yo. Kulo mboten kepikiran di bojo iki ora kepikiran. Soal pangeran ngekeki spesial iku mergo pangeran sayang kula. Sampeyan mari ora pati. Masalah pakaian. Ini ki teng nomor 372. Ini malam pinten 19 dulu iki. Kan Selasa itu 12 ya. Iya, malam 19 itu. Itu nggih buat toh. Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Senin. Malam piro? 19. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasu minats siyab ma wajada. Nabi itu kalau berpakaian itu seketemunya, min izarin aw ridain aw qamisin aw jubbatin aw ghairi dzalik. Jadi Nabi agak selalu pakai jubah, ya enggak selalu pakai gamis, sekenanya. Yang penting nutupi aurat, apa? Sekenanya. Wa kana yujibu thiyabul khabir. Cuma Nabi lebih sering menyenangkan pakai baju yang bernuansa warna apa? Hijau. Tapi wa kana aktsaru siyabihi al-bayad. Cuma Nabi paling banyak pakaiannya adalah putih. Ya makanya kula niku ora jubahan, wiling-wilingan sunah Nabi saya itu sering pakai baju putih. Karena wis ora jubahan, nggo sunah Rasul wiling-wilingan apa? Putih. Tapi kowe nganggo ireng ya oleh, batik ya oleh. Kan nasional, no? Ya, Islam Nusantara lah. Gambar Sincan Allah penting nutupi apa orang. Timbang kabare la ilaha illallah terus bogo dugem malah. Wa yaqulu albisuha ahya'akum wa kafinu fiha mutak. Nah ini dengerin betul. Dan saya pastikan tag ini sebagian ada di kitab Bukhari yang jelas sahih. Makanya ini saya pastikan. Karena sudah saya cek. Wa kana yalbasul quba al-mahsyuwa lil harbi wa ghairil harbi. Dan Nabi juga pernah pakai baju hitam. Jadi makanya ojo sithik-sithik ngaramno kula waca. Nabi pernah punya jubah hitam, jubah. Faqarat, nah ini, walaqad kana lahu kisaun aswadu. Makanya saya ini sering pakai baju putih, tapi seneng santri saya ini ono sing ijo, ono sing ireng, ono sing batik, wiling-wilingan nak niki sah. Makanya saya tidak fanatik, kan banyak juga kiai terutama biasanya wong toreko. Acara ya putih. Semua itu bagus, wiling-wilingan nak putih itu sunnah Rasul. Yang kayak saya ini ya bagus, wiling-wilingan secara ilmu semuanya sah. Jadi wis wong alim tenan. Paham nggih, alim tenan. Karena sah ya sah. Maka Nabi wa kana lahu kisaun aswad. Nabi juga punya jubah apa? Aswad. Aswad artinya apa? Hitam. Fa wahaba faqarat lahu Ummu Salamah, lha iki sing kowe ra iso nglakoni. Bi abi anta wa ummi ya Rasul, ma fa'ala dzalikal kisaul aswad. Faqal kasautuhu ma ra'aitu qol
kana ahsan min bayadika ala sawadi sing kowe ora iso nglakoni. Jadi Nabi itu kan putih sekali, putih ganteng resik. Terus nganggo jubah wireng, putih kowe tok tegas. Iya kan supaya putih itu tegas kan kalau ada seret hitam. Jadi Nabi nganggo hitam tambah ketok ganteng. Makanya Umi Salamah, jare Umi Salamah kula nu seneng nak jenengan pas wae gilir kula jenengan nganggo jubah hitam. Karena ma ahsana bayadoka ala sawadi, putih kulit jenengan tambah indah karena berpakaian hitam. Nah sampean kan gak kulit ireng. Jadi dia yo koyo cemani ngono Pak. Ireng kabeh maksudnya. Paham ya? Jadi iku ya tapi yo ireng sal ya, jelas ya. Nabi juga punya baju hitam. Jadi keliru kalau ada orang cerita Nabi selalu pakai putih. Seringnya, makanya hebatnya ulama itu fair. Kata Imam Ghazali seringnya itu putih, tapi juga pernah hitam. Jelas ya ini teknya. Macam-macam. Terus wakana yatakhattam, Nabi juga pakai cincin. Tapi orang bujimat. Ya, wakana yahtalmu bihi alal kutub. Cuma cincinnya Nabi dulu itu dipakai pengganti apa? Stempel. Masyhur itu. Nabi dulu kan dakwah ke raja-raja, terus ngirimi surat ke raja-raja. Ya tentu yang nuliskan Sayyidina Ali. Singkat cerita, terus Nabi diberi informasi, ya Rasulullah, para raja itu tidak mau baca tulisan kecuali ditok terus. Terus Nabi minta dibikinkan apa? Cincin Muhammad di Rasulullah, dan itu otomatis jadi apa? Tok. Apa cara tok? Stempel. Jadi jelas. Nah, saya ini cincin nunggu stempel apa nunggu gaya-gayanan? Saya nunggu orang percaya stempel. Ya. Terus ini kula waca. Wa kana yalbasul qolanis tahtal amain wa bi ghairi amama. Nabi sering pakai peci putih misalnya, terus diserbani. Berarti peci dulu. Banyak yang ngerti tau kayak wong Arab-Arab. Pakai peci putih dulu terus baru apa? Diserbani. Warubbama naza'a qolan suwatahu min ra'si faja'alaha sutrotan baina yadayhi summa yusolli ilaiha. Jadi Nabi itu sederhana sekali. Kadang-kadang tapi tidak selalu loh ya. Nabi yang sering tentu pakai amamah, pakai serban, ya kadang pakai peci. Tapi Nabi itu pernah pakai peci saja, kemudian pas sholat itu tidak ada sajadah. Terus peci itu dipakai sutro. Ya orang kalau sholat di tempat terbuka, kalau nggak ada sajadah kan dikasih apa? Sutro itu dah. Itu Nabi kadang sederhana sekali, peci ini digo. Segampang itu Nabi. Ya, akhirnya peci kan peci ini digo. Semudah itu. Tapi pernah saja loh ya, mau anggap sering, ketemu momen buku. Pernah sama sering itu beda, bucat kandani. Paham ya? Terus warubama lam takun al amamatu fayasubdul isoba ala roksi wa ala jabati. Nabi itu kadang ya nggak pakai serban, nggak pakai peci. Mau sholat itu cukup diikat. Sebetulnya rambutnya nggak nutupi badan, cukup pakai apa? Ikat. Ya kayak tapi coba kayak perayaan 17 Agustus. Ya cuma kalau ini cerita ono ilmune. Jadi uang terlalu fanatik, kudu coba terus ya ada juga. Kudu keturunan terus ya ada juga. Pakai amamah terus ya ada. Kalau gue ini bener jelas ini gitu bukan. Kayak jelas tak jelas. Ora jelas. Tapi jadi jelas usah tak wacana iki. Dadi nyatane ya ono bener. Paham ya? Wong kula waca. Wa kana idala bisa jadikan atau khalaqa siyabihi miskinan. Ketika punya baju baru yang bekas dikasihkan orang. Iku sing ngiru akeh. Tapi nek kowe kan bekas tenan sing elek banget. Nah, Nabi ora nganti elek banget wis dikek. Apa? Wis dikek. Ini penting saya utarakan karena masalah sholat ya. Masalah sholat. Dan ini ada di Bukhari. Saya sering misalnya mulan casaran itu cerita ini. Di Bukhari di bab sholat, Jabir itu sahabatnya Nabi. Dengerin ini peringatan kanggo wong sing sok. Jabir itu sahabatnya kanjeng Nabi. Minas sabiqinal awalin, bukan sekedar sahabat, minas sabiqinal awalin. Karena sahabat itu kan ada 3 periode. Wasabiqunal awaluna minal muhajirin. Jadi sudah sabiqun, sudah awalun. Ada sahabat muhajirin tapi tidak awalin, terus ada ansor. Jabir termasuk minas sabiqinal awal. Itu pernah dia itu bawa jubah. Ngono, betul apa? Jubah, betul amamah. Moro masjid dicandal, jubah itu dicandal. Terus amamah dicandal, terus sholat itu nganggo sarung tok. Ditakokne gulune dicancang.
Kok kuno-kuno kita ora film-film kuno perjuangan lho. Sarung tok ben nutupi udele apa? Ditaleni, diiket ning gulune. Wah, tabiin komentar kabeh. Tabiin pas iku wis engkek. Wis jubahan, serbanan, menawa yo rigaan barang. Soal juabir duka. Kowe aku ngene iki ku jarak liyarone al ahmaq mislu kowe aja apal hadis iki. Ben wong bintu-bintu kowe kaya ora. Kowe piye-piye salat ku nganti jubahan, nganti imaman mergo kondisi wis kebuka kabeh. Dhisik iku kabeh sitok wae wong ora duwe. Duwene kok sitok. Artinya gini, kita berpakaian sempurna itu karena sunat apa karena mampu? Karena mampu. Karena mampu. Iya betul. Tambah akeh barang saja menawa sebagian wong ya ora kabeh. Sama tak ceritani, dhisik jenenge Sa'labah. Niku ora api-api wong. Disebut hamamatul masjid, merpatine masjid. Iku sekali salam iku melayu mulai. Ditakoki ya Rasulullah, kowe kena apa gerbar salam melayu mulai? Bojo kula ning omahku jek udo. Karena ada klambine dienggo sing saking larate ra iku. Lha nggih to era-era perjuangan ae mbah-mbah kita nganggo goni. Sing diku ada sak. Iki dienggo napa? Klambi juga. Pakaian hanya yang nempel di tubuh. Nah misalnya zaman babam dijajal londo pakaian semua nempelin tubuh terus mending ini kesunatane sholat itu nganggo jubah, nganggo amamah, nganggo rida. Yo ora sido. Sholat aneh-aneh. Mulane cara kula ki Indonesia iku wis bener. Sebagian kiai ben jubahan serbanan. Para habae ben jubahan serban. Ngiling-ilingan anak iku sunah roh. Ana kiai-kiai minimalis kok kowe-kowe niki nganggo hem sholat. Ngiling-iling anak ngono iku yo sah. Wis ora usah saling olo-olo. Sing penting nganggo ilmu, aja nganggo uring-uringan apa-apaan. Kalau waca ke hadis. Niki waca jelas. Niki jelasnya tengah halaman 374 juz sekawan. Wa rubbama shalla fi baitihi fil izaril wahid multaqifan bihi mukhalifan baina tarafaihi. Jadi sarung sitok dicancang tunggu gul. Sakene. Wa yakunu dzalikal izar alladzi jama'a fihi yauma idzin. Jadi orang koyok kiai saiki kan engke-engke ana sarung go jima, sarung go ning jedhe, ana sarung go apa? Salat. Menawa ana sarung go penampilan pidato barang, paham ya? Nah dhisik Nabi ku ya enteng wae. Ya baju sing dienggo ngumpuli garwane ya iku baju sing dienggo salat. Karena yo Nabi kan gak tau engke ora koyok kowe, Pak. Buk ya wa yakunu dzalikal izariku alladzi jama'a fihi yauma idzin. Saking sederhananya ya maksudnya. Warubama sholat bilaili fil izar wayar tadi bibak disaubi mimayali hudbah wayal kolbakiyah ala ba'di nisa'i. Jadi kadang Nabi sholat itu serbanan jebule ngerti nyun sawu garwane kanyeben mergo pas musim dingin ya serbanan dicoplok nggo kemul garwane terus dene sholat tanpa serban ya itu kok intine kok ibadah digawe gampang saja nek kowe kan gak wah penampilan kan napa ini pengiran ra tenan penting penampilan Allah karim. Tapi HP ini mau cerita betapa sederhananya Rasulullah. Fayusolli kadzalik. Ya fayusolli kadzalik. Terus ini cerita-cerita betapa Rasulullah itu sederhana sekali. Terus suatu saat pernah Nabi itu wakana qamisuhu masdudal asrar. Nabi itu kalau pakai baju, pakai jubah, dia jubah itu orang-orang Arab. Dia sering masdudal azrar, kancingnya dikancingkan semua. Orang Arab kalau baju kan tiga, misalnya ada kaos dalam, ada baju, setelah itu ada apa? Jubah. Ini jelas. Wa kana qamisuhu masdudal azrar. Kadang Nabi itu ya kancingnya dibenekno kabeh. Wa rubbama khalla al azrar fi shalat wa ghiriha. Kadang ya bledah enggak dibenekno. Kok ki Jawa ya ki Jawa. Lah nek Jawa malah benike gak pas. Jadi Nabi itu begitu mudah. Lu jelas tak takbire. Wa kana qamisuhu masdudal asrar. Jadi kancing-kancingnya terpasang. Gamane bener. Wa rubbama halal azrar. Kadang kancingnya terbuka. Fi shalat wa ghairiha. Saat salat maupun di luar. Kayak apa mudahnya Rasulullah. Saiki wong dure iso ngaji, kaya Rasulullah itu satu tipikal. Salat Jumatan kokonan kabeh, seragam kabeh. Nah orang ngono sawangane ora. Lah saiki sing lagi dadi satpam wae salat terus piye?
Sing pegawai Indomaret wis seragam wae salat. Kok saiki kok salat wis seragam, panggonan takwa kabeh. Mbok lambine bawa merah roh. Ora usah ngono sing nang jaga Indomaret macak ngono wae salat yo nang salat sing jaga SPBU seragam ngono wae salat yo. Salat gampang. Karena Nabi juga gampang saja. Pakai putih ya pernah, pakai hitam ya pernah, kancingan ya pernah, ada kancingan ya pernah. Semudah itu. Nah ini sama dengan ngaji. Ini kitab Ihya dan saya tahu padanan ini di Bukhari di Musnad Ahmad. Jadi saya jamin ini secara riwayat tidak masalah. Ya tentu saya ulang lagi ya, semua itu ada ukurannya. Mulane kula seneng ono Habib yang aku jubah iki seneng ngiling-ngilingan sunah Rasul. Kemudian ganteng ya pantes. Niru Nabi wong putune. Lah aku iku seniru wong Jawa wae ditetir Jawa ya pokoke salat kancingan kadang ya ora kancingan kemudian bar diamuk bojone jamaah ya kancinge keliru-keliru apa. Sementing takbir aja keliru. Paham ya kok nang apa kabar wis bar. Ini jelas ya. Jadi wakana qamisuhu masdudal asrar wa rubbama khallal asrar fi sholat wa ghairi. Jadi ini kalau minta sekali ya bahwa sifat-sifat Rasulullah seperti ini membuktikan bahwa benar-benar rahmatan Allah. Jadi semudah itu. Ya, semudah itu. Tapi yang jelas kalau minta tadi yang bab dakwah ya. Metode dakwah apapun itu tanggung jawab yang dakwah. Meskipun dengan servis enggak apa-apa. Yang penting ndadekno kebaikan. Jadi enggak apa-apa kalau anak kita baiknya karena kita kasih uang kita kasih. Nah, dia belum sholat karena dikasih uang kita kasih. Lama-lama sholat tak jadi kebutuhan. Lalu diceritani Mbah Mun ini kisah nyata. Sengarang Iana itu tak wali abad. Beliau punya guru wali abad. Lah dhisik iku ora wong cek saleh, saiki kan wong bulet. Iku nak kepengen roh cawe itu. Nah saiki roh pengen roh cawe itu kan gampang, morok rapatan stop ning kafe. Dhisik iku kepengen roh cawe itu, kene kudu ibu-ibu tukang ngurusi bayi. Dino santri kurang ajar, kepengen roh ninge. Cara adat kiai iku anak kiai jenenge apa? Ninge. Iku ibu-ibu dadi bakul bayi. Mergo sing roh ninge pas andukan, pas sarungan tok ya kira-kira bangsa kawasan jeding. Napa kawasan apa? Nah ning jaba wis brukut. Dene ora kepengin roh sing brukut, kepengin roh. Enggak kurang ajar ta. Singkat cerita dene ibu-ibu bakul apa? Bakul banyu dhisik kan gak ono selang ya dipikul dilebokno. Jeding. Ya mungkin kadang ninge ape adus ra jilbaban, mungkin kadang jenenge ning jero omah. Lah kiai ini ke wali abdal, sing di omah wali abdal. Ya ora nek santrine kurang ajar ya ora. Ya dibaro. Wong cara dekne enak untuk rega murah. Dadi wis dinikmati wae. Dadi wali ku ana kesalahane wong ya dinikmati wae. Regane murah wae, angsal sementing kula nu langganane teng mriki. Lah kok gak liya mboten ngitmai kiai ya. Padahal niate elek. Niate ku elek. Wis warang berbulan-bulan kiai ini gak reaksi. Mangkel. Kok gak ono reaksi iki piye? Jadi diceluk. Jong aku ora niat, mungkin ora seneng anakku. Nggih. Pengen bapakno, kula rabi. Tak rewangi ngeten mugi kula seneng anake. Iya ora apa-apa, ana syarat. Kowe jamaah ning Masjid Haram. Gurune Abu Bakar satu uripe ning Masjid Haram. Jamaah bisa soft awal 40 dina pas. Engko tak pek mantu. Nggih siap. Jamaah 40 dina, engko ngarep. Soft awal engko ngarep ning Masjid Haram. Buarang bar hari ke-40 digandeng ke guru nisan ada mulai tak akad tak mulai nih gue wonten apa tak akad no mbek anakku wong janji lah kok jenengan akad no lah kan opae jamaah 40 ngamuk nyek tiyang salat gemonto opah bojo kula salat mun hari kedua ketiga pun lali mbek anake jenengan wis kebutuhan dadi saleh sahabat. Ngenyak wong. Gak gelem-gelem. Mboten. Wes gak gelem-gelem tenan. Minggat. Mergo mau ngenyak wong. Salat diterima untuk. Pas akhirnya bar. Piye gitu. Nanti anak-anak kita setelah kita servis khase cacile. Nanti tauhidnya akan makan karena ini kalimatul haq. Kalimat yang punya eksistensi nyata pasti akan dicerna oleh akal yang hak dan nanti ketemu hak. Jadi gampang ini, Jom, kowe nak garap pemtes bener tak kayak di 10.000, terus garap 2 ditambah 2 4, garap 3 tambah 3 6. Dia garap bener karena kamu servis.
Suatu saat ada kamu servis tapi wis dewasa. Apa terus ditulis 2 tambah 2 15. Lho kok 15? Gara dikei dhuwit kira. Nggak akan begitu karena kebenaran sejati pasti diterima oleh A. Paham? Paham tenan to, paham ya? Singkat cerita bareng bocah wis putus asa dirabekno to digoleki, dibaro, wis ikhlas tenan momo tenan paranene. Dong saiki kowe tak dadekno mantuku mergo ikhlasen. Nggih, terus dadi mantune. Piye ge jajah? Tapi yo kasil lah kena dadi mantu. Akhirnya kiai ini sing mustajab bihaki ikhlas iku saiki ikhlas ben di mantu ikhlas. Akhirnya dadi mantune. Tapi di jalur yang berbeda. Mengenai pulau suwon itu tidak ora usah nganggo pikiranmu dhewe, nganggo rasa. Nganggo napa? Rasa. Kebenaran harus kita perjuangkan meskipun dengan servis. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa